قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. الدين. وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه. أما بعد، ويا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу ва гьюрметли къардашлар, аврувлар болгъунча алдын шунда кагъызгъа да язып, магъа бирев бир сорав берген эди: «Ислам-гьажи, ярай буса, сигьру деп айтагъан затны гьакъындан бираз ваъза-насигьат этсенг, арив болар эди», — деп айтып, нечик де бир аврувлар да къара гелип де къала, къардашлар. О саялы бугюнгю ваъза-насигьатыбыз сигьруну гьакъындан болажакъ, колдовствону гьакъындан болажакъ, къардашлар. Гележекде бу теманы гьакъында Ислам-гьажи насигьат этгенде арив гёрер эдик деп айтып, сиз билмеге сюеген темалар бар буса, айтып билдирсегиз, иншаллагь, гьазир болуп, сиз айтагъан темагъа насигьат этербиз, къардашлар. Бу сигьру деп айтагъан зат не заманда да болгъан зат, къардашлар. Бу адамлар яшап тургъан чагъы заман бу сигьру деп айтагъан илму не заманда да болгъан илмудур. Тек Давуд алайгьиссалату вассалам уланы Сулайман алайгьиссалату вассалам девюрю гетип, шондан сонг узакъ къалмай, жугьутланы арасында, тарихде айтагъангъа гёре, айрыча бек шу сигьру деп айтагъан зат яйылгъан эди деп айтмаса герек. Колдовство. Гьали бу, шу гьакъда сёйлей туруп, гьали хабарлар, бир нече тюрлю хабарлар бар, къардашлар, бу Сулайман алайгьиссаламгъа байлавлу болгъан. Шу хабарланы арасындан бирисин эсгерейим, къардашлар, бу сигьругъа байлавлу хабар. Гьали биз барыбыз да яхшы билебиз, Давуд алайгьиссалату вассалам уланы Сулайман пайхаммар оьзюню заманында дюньяны пачасы болгъан, Аллагьны сыйлы пайхаммарларындан бириси болгъан. Тек оьзюню къатыны этген бир гюнагь иш саялы, бир гюнагь ишни 40 гюн узагъына этген болгъан деп айтмаса герек эди. Шо къатындан гелеген къутсузлукъ саялы, шондан бу гелген бир кемчилик саялы, къардашлар, Аллагьу Таала Сулайман алайгьиссалату вассаламны 40 гюнню узагъына тахындан тюшюрдю дей. Гьали айта чы, къардашлар, эркекни оьр этеген де, ер этеген де къатынгиши деп айтып, ону къатыны бир иш, бир нукъсан, кемчилик иш этген саялы 40 гюн узагъына Аллагьу Таала ону шончакъы оькюрюп турагъан Сулайман алайгьиссаламны тахындан тюшюрген. Гьали Сулайман алайгьиссалату вассаламны тахындан тюшме гьакъындан хабарлай туруп, китапларда алимлер булай айта: бир керен Сулайман алайгьиссалату вассалам оьзюню къуллугъун этмеге деп айтып, гьажатын этмеге деп чыкъгъынча алдын, муну къолунда Сулайман пайхаммарны юзюгю болгъан, къардашлар. Гьали бу юзюкню гьакъында хабарлай туруп, китапларда булай айта: Аллагьу Тааланы янындан буйрукъ болуп, Адам пайхаммарны да, ону къатыны Гьаваны да женнетден дюньягъа тюшюреген заманда Адам алайгьиссалату вассаламдан бир нече тюрлю затлар болгъан. Шолардан бириси, мисал учун, Юсуп алайгьиссаламны уллу агъалары къуюгъа ташлагъан заманда Юсуп пайхаммарны уьстюнде гёлек болгъан, шо гёлекден де гёлеги де бар эди Юсуп пайхаммар, Адам пайхаммар женнетге тюшеген заманда. Сулайман алайгьиссалату вассаламны къолунда аса таякъ, шо аса таякъ да бар эди Адам пайхаммар женнетден дюньягъа тюшеген заманда. Эшитген бусагъыз да ярай, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалам асгьабаларындан бирлери бу римлени пачасыны янына баргъан заманда, бу римлени пачасы сандыкъны чыгъарып, сандыкъны ичинде адамланы суратлары болгъан, пайхаммарланы суратлары. Адам пайхаммардан башлап Мугьаммат пайхаммаргъа ерли хыйлы пайхаммарланы суратлары болгъан. Шо суратларда болгъан деп айтып эсгере геле китапларда, Адам алайгьиссалату вассалам женнетден дюньягъа тюшеген заманда, шуланы арасында Сулайман алайгьиссалату вассалам оьзю заманында тагъып турагъан юзюк де бар эди. Гьали бу юзюк бир ажайып бир зат болгъан, къардашлар, себеп болгъан юзюк. Аллагьу Таала биревге дюньягъа пача этип салма сюйген заманда, шо адам шо юзюкню такъса, Аллагьу Таала шо адамгъа дюньяны пачалыгъын бере болгъан. Нечик де шу юзюкню, оьзю тагъып турагъан юзюкню Сулайман алайгьиссалату вассалам оьзюню агьлюсюне берип, къуллукъгъа деп айтып, гьажат этмеге деп айтып, къыргъа чыкъды дей. Гьали бу хабар сигьругъа байлавлу хабар, къардашлар. Гьали къыргъа чыгъып гелгинче алдын, о заман Сахрул Марид деп айтагъан шайтан болгъан. Бу жинлеге де, инсанлагъа, шайтанлагъа барысына да уьстюнде болгъан чы да, муну ихтиярында болгъан барысы да. Бу Сулайман алайгьиссалату вассаламны суратына гирип, айтды дей муну къатынына, юзюкню бер деп айтды. Ону алдатгъан. Бу къатында тургъан Сулейман пайхаммарны сюер деп айтып, Сулейман пайхаммарны суратына гирип гелген шайтан экенин англамай, огъар узатды дей, берди юзюкню. Юзюкню алгъан заманда бу Сулейман алейгьиссаламны орнуна тахгъа олтурду дей, дюньяны пачасы болду дей. Сулейман пайхаммар гелген заманда ону да къувалады. Шо кюйде, къардашлар, шо оьзюню къатыны этген бир кемчилик арсаялы, къардашлар, Сулейман пайхаммаргъа, пайхаммар 40 гюн узагъына шо тахтан тюшюрдю. О саялы, къардашлар, кёп зат зависит эте къатынлардан. Къатыны иманлы, динли болмакъ булан эрлери оьр бола, сыйлы бола, Аллагь сакъласын, имансыз, динсиз къатын тюшюп къалмакъдан. О саялы къызланы бола туруп иманына, динине тарбияламакъ тарыкъ, къардашлар. Гьали Сулейман алейгьиссалам тахтындан тюшюрме тюшюрюп, бу Сахрул Марид деп айтагъан шайтан оьзюню ёлдашларын жыйып, оьзюню заманын жыймагъа болагъан чакъы бары да сигьру китапларын жыйды дей. Сигьру китапларын жыйып, уллу сандугъу болгъан буланы. Шо сандукъну толтурмагъа толтуруп, Сулейман алейгьиссалату вассалам олтургъан тахы, трону, шо тахыны тюбюнде къазманы къазып, яхшы кюйде бу бары сигьруна байлавлу болгъан китапланы барын жыйып, шонда яшырып салды тахыны тюбюнде. Гьали нечик де Аллагьу Таала бу сынавну битдирип, Сулейман алейгьиссаламны къайтарып тахына салмагъа сюеген заманда, бары да Аллагьны къадарына гёре бола чы да, къардашлар. Бир 40-нчы гюнлер болгъан, бу шайтан да, Сахрул Марид деп айтагъан, ону ёлдашлары да уллу тузлу денгизни уьстюне учуп барагъан заманда, оьзюне ихтиярсыз муну бармагъындан шо юзюк де тюшюп, сувну ичине, онда бир балыкъ да ютуп, шо балыкъдан таба, узун хабар, къардашлар, айтма башласа. Шо балыкъдан таба Аллагьу Таала тюрлю-тюрлю зат себеп эте туруп, Сулейман алейгьиссалату вассаламгъа къайтарып тюшдю шо юзюк. Юзюк тюшген заманда Сулейман алейгьиссалату вассалам къайтарып оьзю тахыны уьстюнде олтурулду. Алда пачалыкъны юрютеген йимик, оьзюню пайхаммарлыгъын юрютдю де Сулейман алейгьиссалам. Оьзюню къырыйындагъы шайтанлагъа айтып буюрду, шо Сахрул Марид деп айта, оьзюню суратына, бет-гелбетине гирген шайтанны бугъавлап, уллу ташны алып, шо ташны ичине къувуш да этмели этип, шо бугъавлагъан шо шайтанны ичине салмагъа салып, уьстюн темирни иритип, гиреген ерин, эшигин темиринден, ириген темиринден бегитип, денгизни лап да терен ерине ташласын деп айтды. Булар баягъы пача айтгъан затны, пайхаммар айтгъан затны этмей боламы? Этмесе, баягъы ону наказать этди. Булар шайтанлар, жинлер де тынглап, айтгъанын этип, ону бугъавлап, уллу ташны ичине къувуш да этип, темиринден эшигине, гиреген ерине бегитип, тузлу денгизни лап да шо терен ерине ташлап, шо кюйде Аллагь, Сулейман алейгьиссалам шону такъсырлады. Гьали шулайлыкъ заман гете, къардашлар. Сулейман алейгьиссалату вассаламны ажалы етишген заманда о да Аллагьны янына бара. Баягъы инсанланы оьмюрю къысгъа, шайтанлар, жинлер оьмюрю узакъ бола, къардашлар. Гьали бу ерде башлана, къардашлар, гьатта тергев берме тарыкъ ери. Уже бу заман, гьали Къуранда айта чы Аллагьу Таала: «بسم الله الرحمن الرحيم. إنه لكم عدو مبين». О шайтанлар сизге ачыкъ душман деп айта. Гьали булар баягъы ичинде душманлыгъы бар. Шу адамлагъа не яманлыкъ этип болабыз деп айтып, шо заман башлады булар арасындан бирлери адам суратгъа гирип айтмагъа. Олар шо тахны, Сулейман алейгьиссалам тахыны тюбюнде сандукъ бар. Шо сандукъну ичинде сигьру илмуну китаплары бар, сигьру илмуланы байлавлу болгъан китаплары бар. Шону сиз ачып алсагъыз, сиз олай этип болажакъсыз, булай этип болажакъсыз деп айтып, оланы шо сигьру китапланы артындан тюшеген кюйде этмекни гьайын этме башлагъан дей. Бу сигьру деп айтагъан зат, къардашлар, араб тилде الأخذة, алмакъ деп айтагъан маънасы бар. وكل ما لطف ودق فهو سحر. Гьар бир инче, увакъ, гиччи затлагъа сигьру деп айта араб тилде. Бир нече тюрлю маънасы бар. Амма бу Къуранда, шариат илмулар арасында сигьру деген заманда ону маънасы: علم يستفاد به حصول ملكة نفسانية يقتدر بها على أفعال غريبة. О сигьру деп айтагъан илму олай илмудур, адамгъа пагьму берген, оьзю уьйренмек булан башгъалар этип болмайгъан зат этмеге. Гьали йыракъдан туруп бирев биревню оьлтюрме болмай, мисал учун. А сигьрундан бола. Шулай илму. Шайтанлар, жинлер де айта болгъан, шолай, шолай илмулар бар, шону уьйренсегиз, адамлар башгъалар этип болмайгъан зат этежексиз деп айтып, буланы соблазнивать эте болгъан. Булар огъар инанмай эди. Артсонг бириси айтды дей, адам суратгъа гирмеге гирип, эгер де мен ялгъан айтамсам, мени оьлтюресиз деп айтасыз. Булай айтгъан заманда, О тас этмеген зат ёкъ чу да, къардашлар. Барып къазып, Сулейман алейгьиссаламны тахыны тюбюнде, шу сандыкъны ичинде сигьруна байлавлу болгъан илму китапланы чыгъарды дей. Муну чыгъаргъан заманда шайтанлар, къардашлар, башлады дей, ол адамлагъа уьйретмеге, сигьру китапланы ичинде язылгъан зат англатма башлады, уьйретме башлады. Шо гюн, бугюн, къардашлар, жугьутланы арасында гючлю кюйде, къардашлар, сигьру деп айтагъан, колдовство деп айтагъан илму яйылма башлады деп айта эсгере. Гьали бу ерде, къардашлар, бир затлар бизге билмеге тарыкъ. Гьали тергев этип къарагъыз, къардашлар, мен айтагъан затгъа. Сулейман алейгьиссалату вассалам тахтдан тайгъан заманда, Сулейман пайхаммар ёкъ заманда шайтанлар сигьру китапланы жыйып сакълагъан. Арада заман гетген заманда, иманы, дини осал болгъан адамлагъа шо сигьру китап тюшген заманда, Аллагьдан пайхаммарлардан гелген, Давут пайхаммар, Сулейман пайхаммар дини, шариатны къоюп, олар не затгъа тюшме башлай? Сигьруну ёлуна тюшме башлай. Гьали мундан биз не зат англама тарыкъбыз? Эгер де инсанны уьюнде сигьрундан, пал салмакъдан, палчыкълардан, шулай затлардан, колдовстволардан байлавлу болгъан китаплары бар буса, къардашлар, шолагъа борч бола шолай китаплар яллатып тайдырмагъа. Неге? Неге тюгюл эсе, шо адам шо китапны сакъламакъ булан, оьзюнден сонг, арадан хыйлы заман гетген заманда, оьзюню яшлары болуп, оьзюню юрт агьлюлери болуп, шо китап иманы, дини осал болгъан адамгъа къолуна тюшсе, шо адам адашып, ислам дининден чыгъып къалмагъа бола. О саялы шуну гьакъында сёйлетип, Аллагьу Таала Къуранда айта. Къарагъыз, къардашлар, мунча хабарны айтдым. Шу хабарны къысгъача эки сёзюнден Къуранда Аллагьу Таала эсгерип къоя. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. Сулейман алейгьиссалату вассаламдан берли къалгъан китапланы уьйренмек булан, шайтанлар олагъа уьйретген заманда, шолар уьйренме уьйренип, шо сигьру китапланы артына тюшдю шо адамлар. Ай, динин къоюп, пайхаммарланы ёлун къоюп, сигьру китаплар къолуна тюшген заманда, сигьру илму тюшген заманда, соблазн болгъан заманда, бары динин къоюп, шо терс ёлгъа, капирликни ёлуна, ислам дининден чыгъагъан ёлгъа тюшдю о адамлар дей Къуранда Аллагьу Таала. Гьали бу сигьру китап жугьутланы арасында гючлю яйылгъан, шо девюрде айрыча бек гючлю яйылгъан эди. Гьали бу сагьатда да жугьутланы арасында сигьру бек юрю. Айтма башлады шайтанлар адамлагъа: Сулейман алейгьиссалату вассалам оьзюню тахыны тюбюнде сигьру китапларын сакълап яшырып тура болгъан. Сулейман алейгьиссалату вассалам шо сигьру китаплардан таба дюньяны пачасы болду. Аллагьны да алда гетген пайхаммарланы ёлуна тюгюл эди, сигьруну къоллап, сигьруну таба пача болду деп, аъазаналлагь, Аллагь сакъласын булай ойлашып къоймакъдан. Шулай сёзлер яйма башлады шайтанлар адамлар арасында. Гьатта жугьутлар Мугьаммад алейгьиссалату вассалам гелгинче кёбюсю айта болгъан, олар Сулейман пайхаммар сигьру эте эди деп, Аллагь сакъласын. Гьали арада заман гетген заманда Аллагьу Таала оьзюню пайхаммарын къоя да, къардашлар, нас болмагъа, огъар яман айтмагъа. Арада заман гетген заманда Аллагьу Таала Мугьаммад алейгьиссалату вассаламдан таба Къуранда Сулейман пайхаммарны тазалады. Къуранда Аллагьу Таала булай айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وما كفر سليمان. Сулейман алейгьиссалату вассалам капирлик этмеди. Ай, сиз айтагъан кюйде сигьру китапларын да уьйренип, сигьру китапларына амаллар этип, сигьручу болуп, ислам динин къоюп, капир ёлгъа чыкъмады. Сулейман алейгьиссалату вассалам капир тюгюл, тюз ёлда адам деп айтып, Аллагьу Таала Къуранда Сулейман алейгьиссалам тазалады деп айтып эсгере, къардашлар. Муна шулай зат, къардашлар, бу сигьру деп айтагъан зат. Сигьру деп айтагъан зат шунчакъы яман зат, къардашлар. Сигьру этмекден къайры, янгыз сигьру илмугъа, колдовствогъа байлавлу болгъан илмуланы уьйретип къойсанг да, адам капир бола. Гьали Къуран аятны артын узата туруп, Аллагьу Таала дагъы да айта: بسم الله الرحمن الرحيم. ولكن الشياطين كفروا. Сулейман алейгьиссалам тюгюл капирлик этген. Капирлик, тек капирлик этди шайтанлар. Неге капирлик этди? يعلمون الناس السحر. О шайтанлар адамлагъа сигьруну къайдаларын, сигьруну уьйретген саялы деп айтмагъа герек. Бу сигьру деп айтагъан шулай зат, къардашлар. Бу сигьруну гьакъында сёйлеме башласа, кёп уллу, инче масъалалар бар, къардашлар. Бир общий кюйде сизге англамагъа тынч болагъан кюйде айтайым, къардашлар. Бу сигьру деп айтагъан ат бир общий название. Муну кёп тюрлю бутакълары бар. Бар, мисал учун, сигьручулар арасында кагьинун деп айтагъан палчылар бар. Бу кагьинун деп айтагъан палчы, бу сигьруну бир бутагъыдыр, къардашлар. Булардыр, къардашлар, гележекдеги затны гьакъында хабарлайгъан. Гьали бола чы, бир-бир адамлар бола. Гьа, не болур экен шу мени яшым гележеги? Шу къарайгъанлагъа барып къаратып къарайым деп, артына апара яшын. Баягъы о гелген адамгъа бир акъчалар ётма сюйген заманда, ярамаса оьзю янына ойлашып, фантазировать этип, ялгъан айтар, ярамаса шайтанлар, жинлер байлавлу буса, шайтанлар етишдирген хабарлардан таба, шогъар бир хабарлар айтып йибере. Гележекни гьакъында хабарлайгъан адамдыр, къардашлар, бу палчы, кагьинун деп айтагъан палчы. Дагъы бу да сигьруну бир бутагъыдыр. Дагъы да сигьруну бир бутагъы бар, къардашлар, олагъа айта аррафун деп айта, аррафун деп айтагъан бир палчы бар. Бу аррафун деп айтагъан палчылар, къардашлар, гетген заманны гьакъында хабарлайгъан. Гьали любой адам бир къарайгъан адамгъа барагъан заман, ярамаса гетген заманда мундан байлавлу озакъда соравлар бермеге бара, яда гележекде не болур экен деп айтып соравлар бермеге бара. Гьали, например, биревню гьайваны уттуруп, тас болгъан буса, олар къарайгъанлагъа барып сорай, не экен мени гьайваным, олар паланча ерде гёрген эди сени гьайванынгны, шонда къара деп, гьайваны бир ердеги бири. Ярамаса малын урлагъан адам бар буса, олар мени малым урлагъан эди, ким урлагъан эди деп палчылагъа барып сорай, къардашлар. Олар арыкъ адам эди, узун адам эди, рыжий адам эди, къара адам эди деп айтып, сизин ювукъ адамыгъыз, къардашыгъыз деп айтып, оьзю ойлашгъан адамны шайтанлар гелтирген информацияны айта. О да нете, уьйге гелген заманда оьзюню арасында, тайпа, тухумну арасындагъылагъа шеклеме башлай. А, къара, шу палчы да шулай деп айтгъан эди, дюр чю дагъы, шулай болгъан экен деп айтып, уже къардашланы, досланы арасында душманлыкъ тувула, къардашлар. Яда биревге авур болуп, къыйынлыкъгъа тюшген заманда, олар къарагъанда мени адамыма яманлыкъ, бир сигьру, бир пал салгъан ошай деп барып палчылагъа сорай, къардашлар. Олар сизин адамыгъыз этген, шогъар сигьру этген деп айтып, уже дос-къардашлар арасында татывсузлукъ тувулма башлай, къардашлар. Гележекни гьакъында, гетген заманны гьакъында хабарлайгъан адамлагъа, къардашлар, кагьин деп айтагъан палчы деп айта, о арраф деп айтагъан палчы деп айта. Гьали шу палчыланы гьакъында Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде айта. Бу гьадис Абу Гьурайрадан, Гьасан радияллагьу ангьу булардан гелген. Ан Наби саллаллагьу алейгьи ва саллам, Пайхаммар айта деп айта. Къала, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта: «Ман ата кагьинан», ким гележекде болагъан затны гьакъында хабарлайгъан палчыны уьстюне барса, кагьин деп айтагъан аты бар, ав аррафан, яда гетген заманда, алдагъы заманланы гьакъында хабарлайгъан арраф деп айтагъан палчыны уьстюне ким барса, фасаддакъагьу, шо бир зат айтгъан заманда, олар тюз айта деп айтып, шогъар инанса, адамларына, тайпаларына, тухумларына, онуна эрише, мунуна эрише, душман ону тута, муну душман тута, къардашлар. Шо палчылар, сигьручулар бирев авзуна гелген зат айтгъан деп айтып, бима якъулу, шо айтагъан затгъа ким герти этсе, къарагъыз, бек уллу зат бу. Бу нагагь болгъан буса, тавба этмей дагъы. Факъад кафара бима унзила ала Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам. Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа тюшген китапгъа, Къурангъа капирлик этген адамдыр, дей. То есть, ислам динни абатлап тюгюл эсе, шолай затлагъа, палчылагъа, сигьручулагъа инанмас деп айтмагъа сюе, къардашлар. Шулай бек опасный зат, къардашлар, шу пал салмакъ деп, сигьру этмек деп айтагъан зат. Яда буса гетген заман гьакъында хабарлай, яда гележек заман гьакъында хабарлай, яда буса шолар, къардашлар, шоланы уьстюне барагъанлар, оьзю ювукъ адамларына, къардашларына, тайпа-тухумуна, бирев адамына, оьзю ачуву чыкъгъан адамгъа зарал этмек учун бара, къардашлар. Шо гьарам шексиз, къардашлар. Гьали сиз эс этген мисал дери, къардашлар, алды энди Пайхаммар алайгьиссаламны гьакъында хабарлар айтагъан заманда, Пайхаммар тувгъунча алдын пуланча палчы айта болгъан, булай ахырынчы Пайхаммар туважакъ, пуланча палчы булай деп айтажакъ деп, араплар арасында бек гючлю кюйде адатлангъан болгъан. Гьали сорав тувулса, моллалар алдына, охугъан алимлер алдына барагъан йимик, арапланы заманында бир сорав тувулса, палчыланы алдына бара эди деп айтмас герек. Шу палчыланы алдына бармакъ, къардашлар, шу имансызлыкъны аламаты. Эгер де адам иманы осал болмагъан эди буса, палчыланы уьстюне шу адам бармажакъ. А иманны аламаты не затдыр, къардашлар? Иманны аламаты, бир масъала тувулгъан заманда, шу масъала шариат къайдада нечик чечме тарыкъ, шу масъала динге макъият нечик болма тарыкъ деп айтып, Къуранны, гьадисден таба, шону Къуранны, гьадисни белгилеге барып, шону ахтарагъанлар, шону ахтармакъ, къардашлар, шу иманны, динни аламатыдыр, къардашлар. Айрокъда, къардашлар, шулай затланы кёп рекламировать этегенлер, шолар мурады, гьали мисал учун, эс этген мисалда, яда «Битва экстрасенсов» телевизорларда бола кёп шолай. Шоланы этмек мурады, къардашлар, Адамланы динни ёлундан тайдырмакъ. Шайтанлар оьзюню заманында гючден, сигьрундан байлавлу болгъан китапланы халкъгъа уьйретегенде йимик, шондан таба халкъ ислам динге чыгъарагъанда йимик, гьалиги заманларда кёп бар булай затлар, къардашлар. Астроном, астрологлар бар, не билейим, звездочётлар бар. Шулай къайдагъы тарыкъсыз затлар адамлагъа айта туруп башын иш деген. Шулай этмек маънасы халкъны динден чыгъармакъ бола, къардашлар. Гьали сигьручулар, къардашлар. Сигьручу деп айтгъанда ким буса болуп болмай, къардашлар. Загьаи Шаятин деп бир китап бар, онда язылып бар. Не этсе сигьручудан сигьручу бола. Гьали онда айта. Сигьручу оьзюню иши бажарылгъан сюе буса, шо адамны обязательно, шо иманы, дини осал болгъан адамны да шайтанны арасында дыгъар болур дей. Оланы экисини арасында сёз болур дей. Бу шайтан айтар огъар: «Сен мен сюеген затны эт, мен де сен сюеген затны этемен. Мен сюемен сен Аллагьны ачувландыргъанны, Аллагьу Таала рази болмагъан ишлер этгенни сюемен. Сен ораза тутагъан адамман, Аллагь учун ораза тутмай, магъа, мени разилигим учун, мен сагъа ораза тутгъанны сюемен», — деп айта. Сен, например, гьайван соямсан Аллагь учун, бисмиллагь, бир Аллагь атындан сояман деп айтмай, сен шо гьайванны, акъ тавукъ дей, къара тавукъ дей, къара къамуш дей, къардашлар, шо соягъан затынгны мен учун, мен сагъа сойгъанны сюемен, магъа ювукъ болмакъ учун деп, шулай условия салма башлай. Яда буса сен шулай бир-бир гюнагь ишлер этсенг, яда буса Къуранны язагъан заманда нажас затланы язсанг, яда нас затланы, къанны язсанг, къатын гишини бойнуна чыгъагъан, яда Къуранны алып эшиклеге, айтмагъа да къоркъунчлу, къардашлар, яман шулар ташласанг, Аллагьны калимасына къаршы чыкъсанг, динни артгъа теберсенг, мен сен сюеген затланы этежекмен деп айтып, шулай дыгъарны болуп тюгюл эсе, къардашлар, сигьручулар шо сигьру деп айтагъан пагьмуну алып уьйренип болмайдыр, къардашлар. О саялы, къардашлар, алда да айтып къалдым олар гьакъында. Къуранда Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. إنه لكم عدو مبين». Гьакъ кюйде о сизге ачыкъдан душмандыр. Къуранда дагъы да айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين». Аллагьу Таала ант эте. Аллагь учун дей, шо бары да Адам пайхаммарны уланларыны арасында сени артынга тюшген адамланы да, ва сени де, гьей иблис, дей Аллагьу Таала, шоланы сизин бирче, барыгъызны бирче мен жагьаннем ичин тыгъып толтурмакъ толтураман. А сигьру деп айтагъан, пал деп айтагъан, сигьручулар, палчылар алдына бармакъ деп айтагъан зат, къардашлар, бу шайтанны артына тюшеген ёл. Гьали шулай болгъан заман не этме герек, къардаш? Айрокъда гьалиги заманда. Гьалиги заманда нечакъы боламыса да, къардашлар, арив сёйлеме герек, арив айтып англатма герек. Биз, мисал учун, биз гёремисек, бир адам хата иш этип турамыса, шону бола туруп халкъ арагъа чыгъармай, шону намусуна тиймей, шону эсгик этмей, шогъар задевать этмей, арив кюйде, татли сёзню айтып гечдирме. Айрокъда бир терс иш этеген адамлар бар буса, къардашлар, гьалиги заманда бир интерес заманда болуп да къалгъан. Бирев бир терс иш эте буса, шо терс иш этеген адамгъа лап да айтмагъа тийишли адамлар оьзюне лап да ювукъ къардашы. Юреги авруйгъан, лап да ювукъ къардашы, о гёреми оьзюню агъасын, инисин, ювукъ адам терс иш эте туруп. Шолай адамлагъа тийишли гьакъны айтмагъа. Олар агъам, иним, муна къаралы, шолар имамлар Ислам гьажиде сигьруну гьакъында шулай ваъза этгени, насигьат этгени де ярамай, гьарам бола. Шу халкъ арагъа чыкъмасын, сен де, мен де арабызда, экибизни арабызда шу масъала къалсын. Тез тавба эт, къой шу ишни деп айтып, арив кюйде ваъза-насигьат этмек бизин ишибиз. Къуранда Аллагьу Таала Муса алейгьиссалату вассалам да, ону къардашы Гьарун алейгьиссалату вассалам да Муса пайхаммарны уьстюне, Муса пайхаммарны ислам динге гелсин деп айтып, динге чакъырмагъа деп айтып, Муса пайхаммарны, Гьарунну да Аллагьу Таала йибереген заманда Аллагьу Таала айтгъан олагъа: «بسم الله الرحمن الرحيم. قولا», сиз له, сиз экигиз де о Фиръавнну ислам динге, бир Аллагьгъа къуллукъ этмек тарыкъ деп айтып, ислам динге чакъырагъан заманда, «قولا له», сиз огъар айтыгъыз деп Аллагьу Таала Муса пайхаммаргъа, Гьарунгъа. «قولا لينا», йымышакъ, йылы, исси сёз булан, арив сёз булан, терс иш этип турагъан адамгъа арив къайдада, арив сёз булан къайтарыгъыз. Гьар бир, Аллагьу Таала инсангъа динни берген заманда, къардашлар, дин илму болгъандан болмай, болуп да битмей. Бир илмуну берген заманда, берген илмуну да арив къайдада къоллап бажармакъ тарыкъ. Бир-бир заман Бу сагьатгъы заманлар, къардашлар, нечакъы боламса йылы сёзню, арив сёзню арив къайда англатма тарыкъ заманлар, къардашлар. Я Аллагь, шунда биз этген насигьатындан барыбызгъа пайдаланма насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу. Къардашлар, шунда жума намаздан сонг бир гиччирек масъала бар. Гетген жумада биз мунда жыйылгъанланы сёйлеп де къалгъан эдик. Вакиллеге сизге тилевюм, шунда ярай буса гетмегиз, шунда къалып, шу масъаланы чечип, артда сонг гетербиз дагъы. Салату жаназа, жаназа намазы, иншааллагь. Амин. Къайтар аппаратынг.